Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Palupuh batang malapari pucuk manimpo ka jumbai dibawa na orang ka batipuh. Sungguh pun ambo tagak badiri bukanlah orang cadiak pandai ujudnya duduk nan basimpuh. Kasambun kasabiludu batanti bajai tapi baturap jobanang sirah Allah tampai di sandaran. Minta maaf lambo ke pangulunan selirik duduk di tapi saedaran aduk ke tengah jo sambah sajo dimuliakan. Pisau sirawi ulu sonsang sarungnya tarih kayu jati ulunya pangka kayu kamek diambil para cik buah. Takui ganta ambo membilang pangulu banyak nan sati tuangku banyak nan kiramik ranggadang banyak nan batuah. Bukannya ambo cediak pandai ataupun ceceh karena gen yang tagah dek patuah kanan tuo suruh tak dapat ambo ilakkan. Mulonyo jalo diserakkan karena ikulari nan bapalun mulonyo kato disambahkan menyusun jari minta ampun. Mangko meminta ampun lambo daripada pambilangan pangulu malin manti juru balang di ateh kampek jinih martabat dan mempunyai kebasaran di dalam kampuang Jonagari. Kemudian daripada itu mako menyanjuang memohonkan sambahlah ambo kabake silang nambah pangka karajo nan bapokok sialah orang nan matok mahatun kakok karajo di rumah tanggonangko ialah orang cakupan biopari menyurek di atas pintu mengarang di tapak tangan melompek nak basi tumpu mencancang nak balandasan kajirek tabang ramo-ramo inggok mencakam lidi saga tadabu lalu ke tengah kete indak disabui namo gadang indak disabui gala sambah jatuh ke tengah-tengah Kesultan Mandaro tibunya sambah. Sekali ambo maimbau sepatah tahun yang lalu, walau sultan surang nan diadang imbau batin diadat kasadongo. Pangana batin kanan rape ujiknya sambah kanan banyak, saujik sambah jusimpuh. Sabare bungkanan piawai naracu luruh main daun, indak basibak joba sisih bukan benggo joba bate. Apalah nan kambo pasambahan? Si jorong mengali lambah memakai baju biludu gandum kok tadorong ambo menyambah sagali gawa baribu antun. Dikirai-kirai di kakak di kampo dari pangkanyo dicurai-curai di papa dibaco si tambolamu. Dari mano titiak palito di baliak teluang nan batali dari mano asa ningik moyang kito dari puncak gunung Marapi. Turun kalang gundi nan baselo membuat koto Jonagari. Di tapi lawi maso itu di sinan ombak nan badabuah. Di sinan sirangkak nan badang kiang di sinan buayo putih dagu. Dek untuanglah babagi dek nasib badan bacarai. Dibangunlah taratak jo dusun dibuik koto Jonagari. Dia tuang luak jo lare. Luaknya tigo larehnya duo. Adapun luak nan tigo pertama luak tanah data kedua luak agam ketiga luak 50. Manola lareh nan duo. Pertama lareh koto piliang pegangan datuk kata mangguangan, kedua lareh bodi caniago pegangan datuk perpatih nan sabatang. Mencampak sambi kaulu kanai 8 tahunan jo jalo, luhak bari bapangulu rantau bari barajo. Anggari bakarek kuku dikarek pisau sirawi elok parawi batong tuonyo elok kalantai. Nagari bampe suku dalam suku babuah parik kampuang nan batuo rumah nan bantunganai. Urang gadang mahanyui banang dikumpa mangko dilipek lalu dipatigo kok dirantang namuhnya panjang elok dikumpa anaknya singkik sakiro kapaguno. Uji sambah buah rundiangannya to telawak ka ukuran tabayang barih jobalabe bana ba andai ka tubida. Dek curiah bariang dahulu de andai pusako lamo jiko basiang dinan tumbuh jiko menimbang dinan ade. Tumbuh sekarang itu kini. Ramo-ramo sekumbang jati kati endah pulang bakudo patah tumbuh hilang baganti pusako lamo baik tujuo. Biriak-biriak tabang kasama dari sama ke halaman patah sayok tabang baranti kasuo di tanah batu. Dari niniak turun ke mama dari mama ke kamanakan patah tumbuh hilang baganti pusako dibawa dengan mudo. Adik pulai bapangke naik menunggakan rueh jo buku. Manusia bapangke turun meninggalkan adik jo pusako.